tapaboka reusabel ta trahá di tela di paña. Bo por kumpra unu òf bo mes por traha bo tapaboka di paña. Un bon tapaboka reusabel ta konsistí di por lo ménos dos tipo di tela i den mayoria kaso e parti paden ta di katuna i e parti pafó ta un otro tela, por ehèmpel, spandex. Mesun reglanan di higiena ta konta pa un tapaboka di paña tambe. Asina e ta mustra sushi òf e bira húmedo, mester kambi'é pa un otro. Den e kaso aki, bon ta tir'é afó, pero bo ta laba e tapaboka di tela usando awa i habon. No usa kímiko fuerte manera kloro ni tampoko awa kayente pa laba e tapaboka reusabel. Esakinan por kibra tehido di e tela i e ora e tapaboka por permití partíkulanan chikí pasa, destruyendo su funshon komo barera. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka médiko òf un tapaboka reusabel di paña. Evitá kontagio di Covid 19 tantu pa bo mes pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Kiko ta nifiká un resultado negativo? Esaki ta un indikashon ku na momentu ku bo a hasi e tèst no a detektá e vírus di korona serka bo. A tèst bo pa motibu ku bo tin síntoma? Probablemente bo síntomanan no ta okashoná dor di e vírus di korona. Nos ta konsehá bo pa tuma kontakto ku bo dòkter di kas. E lo evaluá huntu ku bo kon pa sigui. A tèst bo pasobra bo tabata den kontakto ku un persona ku ta positivo? Ta importante pa bo keda den karentena te ku djeskuater dia despues di e último kontakto ku e persona ku a tèst positivo. E tèst ta djis un refleho di un momentu. E resultado ta nifiká ku na e momentunan aki no a detektá e vírus den bo kurpa, pero e chèns ta eksistí ku ainda bo por bira malu. Bo por tèst positivo te ku 14 dia despues di e último kontakto ku bo tabata tin ku e persona infektá. Dor di keda den karentena, bo ta yuda protehá esnan rondó di bo. Karentena ta nifiká keda kas. Tene distansia for di e personanan ku ta biba den e mesun kas ku bo. No bai trabou, skol òf tienda. Traha for di kas òf sigui lès online si ta posibel. Laga un otro persona hasi kompra pa boso i laga esaki den balkon di boso kas. No por risibí bishita. No por sinta kome huntu ku esnan bibá den mesun kas ku bo. No drumi huntu ku otro persona. Si akaso bo desaroyá síntoma den e 14 dianan ku bo ta den karentena, mèldu esaki mesora telefónikamente serka bo dòkter di kas. Bo a tèst positivo. Esaki ta nifiká ku bo ta infektá ku e vírus di korona. Tambe e ta nifiká ku bo por kontagiá otro hendenan ku e vírus asta si bo mes no tin síntoma. Pa e motibu aki ta importante pa bo drenta isolashon mesora. Isolashon ta nifiká Keda kas. Evitá kontakto físiko ku otronan. Si akaso bo ta biba den kas huntu ku mas hende, keda den un kamber separá. Drumi i kome bo so. Esnan ku ta biba huntu ku bo mester laga bo kuminda na porta di bo kamber. No por risibí bishita. No por bai trabou, skol, tienda, botika, etc. Un famia òf amistat mester hasi kompra pa bo i laga esaki riba bo balkon. Kiko sí por? Bo tin mag di sinta den balkon òf kana den kurá bo so. Si bo ta sinti bo kurpa sufisientemente bon, bo por traha òf sigui bo lèsnan di skol for di kas. Keda den kontakto ku bo sernan kerí via telefòn òf yama ku vidio. Dor di keda den isolashon, bo ta yuda protehá esnan rònt di bo pa nan tambe no bira malu. Si bo ta sinti bo kurpa malu òf bo tin mester di remedi, tuma kontakto telefóniko ku bo dòkter di kas. Bo dòkter di kas ta esun ku ta keda vigilá i monitòr bo estado di salú. Tuma nota ku durashon di bo isolashon no por keda determiná adelantá. Hendenan di mesun kas ku bo. Tin chèns ku esnan ku ta biba den mesun kas ku bo a pega kaba ku e vírus. Pa prevení ku nan por pega otronan ku e vírus, nan mester bai den karentena. Esaki ta nifiká keda kas. No bai trabou, skol òf tienda. Traha for di kas òf sigui lèsnan virtual si por. Un otro persona mester hasi kompra pa boso hogar i laga esaki den balkon di boso kas. Boso no por risibí bishita. Boso no por kome huntu. Boso no por drumi huntu. Asta si esnan ku ta biba ku bo no tin síntoma, nan tambe mester bai den karentena. Nan por a keda kontagiá pa e vírus promé ku nan a sinti kualke síntoma. Kiko ta bai sosodé awor? GGD ta tuma kontakto ku bo pa duna bo mas informashon i kontestá kualke pregunta. Si akaso GGD no yama denter di tres dia, por nifiká ku nan no ta logra drenta den kontakto ku bo. Yama 93 45 pa mèldu esaki òf tuma kontakto ku bo dòkter di kas. Niun hende na mundu tabata prepará pa Covid. Laga nos ta bon kla ku otro. What if plan A, plan B, plan C, di moda ku ora ku e menasa a yega den Reino Hulandes, nos tabata sa tambe pasobra nos a prepará p'e kaba, kiko nos ta tin ku pa hasi pa skakel. Nos ta sali awor aki den nòmber di Dios i pa nos hasi nos trabou. Nou, zo'n pandemie maakt het natuurlijk des te meer duidelijk dat je actuele wetgeving nodig hebt. Nos no ta sera ku smak. Konta mi efekto di Covid riba turismo. Ok. Mi sa ki mi mester pensa. Vooral enenan ku a ku ta perde trabou no. Un dia. Un fin likides. Niun hende no ta sa precies bon what are we dealing with, no? Nos pensa prome ta un grip pero e ta otro. Anto kon ta bai e dianan aki? Ketu! Bo bai no kaminda no. E momento a yega pa sera frontera y bo ta struggle hopi no cu bo mes. Let's do it to them before they do it to us. Ban! Nos tin un situashon hopi privilegiá na e momentunan aki, pero nos ke mantené. Pero nos mester bo yudansa. Nos a hasi tur huntu un sakrifisio pa por crush e curve ei. Pero si no tin seguridat bo mester ta prepará. Ta algo ku nunka amo pensa di mira, nunka mira na Kòrsou aki. Bon dia na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa extraordinario di Gobierno di Corsou pa awe djaweps dia 25 di maart di aña 2021. Un bon bini tambe na tur esnan cu ta sigui nos a traves di radio, television y e medianan social. Seguidamente mi ta rekonosé presensia di nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath, kende awe ta kompañá pa dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiólogo i alabes hefe di e departamento di epidemiologia. Pero tambe nos tin den sala pa kontestamentu di pregunta ki ratu señor Waldimir Kleinmoedig, kende ta direktor di e sektor di enseñansa i siensia. I e tópiko prinsipal di awe ta oumento di kasonan positivo di covid den nos pais i tambe e situashon hospitalario na CMC aki na Kòrsou. Mi ta pasa palabra mesora pa nos Prome Minister. Premier. Danki Egbert, miembronan di prensa un felis dia tur ku ta siguiendo. Ko siudadanonan pueblo di Kòrsou danki pa e atenshon. Awe nos kier a duna un informashon, un update di e situashon ku nos ta aden i duna amplio espasio tambe pa miembronan di prensa lo por hasi preguntanan ku bosan tambe tin i ta hasiendo i nos ta risibiendo esaki gradisiendo i nos mi por bisa for di awor aki tambe lo bai sigui amplia i bai duna mas informashon na komunidat mientrastanto ku nos ta den e situashon aktual di bo por bisa eskalashon di e kasonan positivo. Manera nos a bin ta nota, lastimamente nos ta keda eksperenshá e efektonan negativo último simannan. E sifranan, por ehèmpel, di e kasonan, e kontagionan, personanan ku ta keda kontagiá, kasonan positivo, a keda subi. Manera nos a antisipá, manera nos a bisa algun siman pasá, kaminda nos a anunsiá ku entre otro nos tin un kantidat signifikante di e vírus, e variante di Gran Bretania òf di Inglatera, i tambe mirando sierto aktividatnan ku ta tumando lugá den nos komunidat ku nos a antisipá ku e kontagionan lo a subi i awor aki ta na nos pa manehá esaki. I pues mi kier a enfatisá un bia mas i asugurá tur tur ku ta sinti preokupashon i asta un pániko, keda trankil pasobra nos prioridat number un ta aworakí pa manehá e krísis aki. Nos tin mas ku un aña ta prepará p'e, no solamente gobièrnu, pero tur e unidatnan, tur e timnan for di kuido, handhaving, pero tambe diferente ministerio a bin ta prepará i tin senarionan di eskalashon tambe pa por deal ku e situashon ku nos ta konfrontá awor aki. Pues, un bia mas, manehá e krísis, kombatí e menasa di e vírus aki ta keda prioridat number un. E tim di epidemiologia i tim di kòntròl, mi por bisa, ta on top of it. Esei mi kier a enfatisá un bia mas, ku nos ta on top of it, nos ta sigui tur e desaroyonan, nos ta reuniendo diferente bes pa dia pa asina ei nos por tuma desishonnan ehekutivo tambe pa atendé ku e situashon aktual. Nos ta mira, i mi mes a mira ku mi propio wowonan, ku nos komunidat a reakshoná i a kontribuí hopi bon ayera ku nos lamentablemente a drenta e lockdown un bia mas. Sí mi tin ku bisa ku esaki por bai mas mihó ainda. Djis pa duna algun informashon, pasobra aki ratu Dòkter Esi lo ampia riba e parti médiko tambe, pero djis pa duna algun informashon mirando preguntanan ku nos ta risibiendo. Nos prioridat tambe komo gobièrnu tambe ta riba e eksonerashonnan, ke men di e ontheffingnan ku mester duna. Ya kaba mas ku 5280 hende instansha a hasi petishon pa eksonerashon i a trata ya kaba 5163 di nan. Ke men nos ta den full swing pa otorgá esakinan i vários instansha òf persona a risibí eksonerashon kaba. Mientrastantu, pasobra e pregunta ei tambe ta bini, ku bo ta warda pa bo eksonerashon, bo por sigui ehersé bo trabounan trankil. Kuerpo Polisial ta tene kuenta ku esaki i tin bista riba e petishonnan tambe. Tin, i djis pa ripití, tin organisashonnan òf persona ku no mester di eksonerashon. Ta trata aki di trahadónan di hospital, naturalmente, Kuerpo Polisial, Recherche, Interpol, Guardacosta, Kuerpo Boluntario i Departamento di Bombero, nos brandweer. E siguiente personanan no mester di eksonerashon tampoko, ku ta personanan ku ta enkargá ku kuido di hende, personanan ku ta bai sentro médiko òf butika pa motibunan urgente. Kòrda bon, salubridat ta bin na promé lugá i komo tal personanan ku mester bai pa haña kuido médiko òf mester bai butika urgente no mester pidi eksonerashon. Un yamada tambe ta bai pa tur agrikultor, piskadó, kriadó di beska ku ainda no tin eksonerashon pa pasa na bentana di AVB pa yudansa pa hasi e petishon. Bentana di AVB ta habrí di djaluna pa djabièrnè entre ocho or pa diesdos or di mèrdia. Plachi di dia ta keda konta pa ku esei, pero esaki ta importante, pasobra kòrda bon, na e momentonan aki un di e bo bisa sektornan esensial, vital pa nos tambe, naturalmente ta produkshon di nos propio alimentashon. Pa lokual ta hospital, hopi notisia saliendo ultimo dia, un bes aki nos lo haña mas informashon di parti di Dòkter Ezi i nos mes tin kontakto tambe ku CMC. E situashon na hospital en bèrdat ta bayendo un direkshon krítiko, ta p'esei mes for di un komienso nos a bisa ku esaki ta un di e kriterionan vital ku nos ta keda monitor. e kapasidat di kuido médiko, e kapasidat di kuido di hospital. Komo tal nos ta haña sifranan tambe diferente momento di dia pa nos wak kon nos manehá esaki. I mi tin ku bisa ku CMC su eskalashon, pasobra tin notisianan ta bai rònt ku enti tènt ku kosnan asina ei, ta segun un plan ta ehekusá ehekutando eskalashon di kapasidat na CMC den fase. Djis pa nos komprondé esaki. Lástimamente, ainda tin hende ta kere den teorianan di kòmplòt i ta plama esaki pa nan motibu. I mi tin ku bisa, si bo no ta kere den loke ta sosodé, no plama informashon tampoko inkorekto na komunidat. No partisipá den e práktika aki di plama notisia falsu òf teorianan di kòmplòt. Awor aki pueblo no ta mihó sirbí ku esei. Pa nos komunidat ku sí ta habrí pa haña informashon korekto i sigur informashon ofisial, mi ke pidi boso por fabor keda krítiko den e informashon ku nos ta duna. Pero sigui tur e informashon ku nos ta duna na interes di nos sernan kerí. Un bia mas, ta un agenda nos tin, ta protehá bida di hende i na e otro banda sòru pa nos impakto riba òf impakto riba nos ekonomida, ekonomia, impakto sosial i otro aspektonan manera salú mental, esei tambe keda mitigá. Ke men di ku nos ta minimalisá esaki ku Nos strategianan i desishonnan ku nos ta tuma. I p'esei mes un bia mas nos lo bai den próksimo simannan amplia e kandidat di briefingsnan ku nos ta duna tambe na komunidat, meskos ku nos a haña nos a hasi un aña pasá. Pa lokual ta enseñansa, naturalmente Vladimir Kleinmoedig t'ei presente pa duna informashon si mester i si tin pregunta over di e situashon den enseñansa aktual. Pero mi por bisa ku kolega minister Croes awor aki mes ta den deliberashon ku sektor schoolbestuurnan di enseñansa pa wak kiko desishonnan mas ku nos tin ku tuma. I esakinan lo keda enunsiá tambe próksimamente. Ke men ta papiando ku vèlt, ta skuchando vèlt, i lo wak tambe kiko lo mester tuma mirando e riesgonan ku tin den enseñansa. Mester wak pa kuida dosentenan i nos muchanan. I naturalmente, i mi por bisa esaki tambe, un di e konsiderashonnan tambe ku ta bezig ta wak ora ku bai amplia posibilidat pa vakuna, pa inkluí tambe esnan ku ta traha den sektor di enseñansa komo hendenan ku ta traha den un di nos sektornan vital pa pais. Bisando esei, un petishon di kurason pero urgente ta bai pa e sindikato ku pa su motibunan a disidí di zai pániko den nos komunidat. Durante un crisis manera nos ta enfrentando awor aki, absolutamente esaki no ta e acercamento cu nos mester. Manera m'a bisa hoy, mester keda critico, si. Mester duna input y nos ta habri y nos ta pidi pa input di diferente instancia, diferente organisacion, diferente stakeholder. Pero awoki pa bai plama pániko den nos komunidat, esei no ta bai yuda nos dominá e krísis aki, e no ta bai yuda nos trese trankilidat tampoko den e sektor di enseñansa. E ta hasi muchu mas daño ku e ta hasi bon. Ta brua yen informashon den otro ku no ta kuadra, ta fungiendo komo ta outoridat, Asta bisando ku ta bai tuma over e papel i e tarea di di gobièrnu. Esaki apsolutamente nos no por aseptá i no ta korekto. I sigur no kaminda purba na un momento di krísis, kaminda mester di konfiansa den nos abilidat, konfiansa Den nos tim di maneho di krísis i tur e instanshanan mará ku esaki, komunikashon, GMN, epidemiologia, nos handhaving, ku asta a haña rekonosementu internashonal ku awor aki pa su motibu un sindikato i otronan den nos komunidat. ta bai hasi lo kontrali. Nos no ta para pa esei i no ta esei nos mester den e pais aki awor aki. Nos mester keda kalmu, nos mester ta keda krítiko, pero nos mester keda fihá riba salubridat di nos pueblo. Pues por fabor, laga nos keda focus riba solucion, laga nos keda focus riba dialogo y laga nos ta grandi den nos habilidad pa maneha crisis na bienestar di nos pueblo. Ta un agenda nos tin, proteha bida di hende y sòru pa bienestar. Pues, nos tin ku sigui bai dilanti, foral na e momentonan aki ku pueblo ta spera esaki di nos, tur lider den komunidat, huntu ku e pueblo, den un mente i un direkshon. Último informashon ku mi tin pa awor aki ta ku gobièrnu tambe ta bezig den un proseso pa habri un call center, mirando e kantidat di preguntanan tin en kuanto e medidanan ku a tuma, kiko nan hasi i kiko nan no por hasi, i pa e preguntanan aki por ser kontestá. Pero nos komunidat por ta sigur ku tur informashon i pregunta individual ku drenta serka vários miembro di nos tim tambe di krísis lo keda kontestá pa medio di nos servisio di komunikashon i seshonnan manera nos tin awe. Un bia mas pa lokual ta bakunashon tambe mi por bisa ku Minister Jesus Leito i su tim, e tim di bakunashon tambe ta den deliberashon e último dianan aki i awe tambe huntu ku nos partnernan den Reino pa nos wak kon lo nos por amplia i aselerá bakunashon pasobra esaki tambe no a korto plaso, no den e próksimo dianan pero sigur den e próksimo lunanan tambe ta e mihó manera pa dominá bo por bisa plamamentu di e vírus aki pero tambe e mihó manera pa evitá preshon Adishonal riba nos kuido médiko, inkluso nos hospital, i den e kuadro ei nos lo bai wak i ta tumando pasonan pa amplia. Mañan, si tur kos ta bon, lo duna mas informashon riba esaki. Mi kere keda te aki pa lokual ta introdukshon. Danki Prome Minister Rhuggenaath i manteniendo e mesun tema, pero for di un angulo médiko nos ta pasa palabra pa Dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter. Masha danki señor Figueroa. Un bon dia na tur presente y tur hende cu ta sigui nos via tur e medionan di comunicacion di gobierno. E numernan di dia. Mi ta zona manera loteria, pero that's, that's not the point. Esey no ta locual mi ke men. Ayera nos di resultadonan di ayera ta tin 1017 resultadonan, di locual 224 hende a sali positivo. Ta tin 12 hende admití na hospital ayera, dos di nan a bai direct intensive care, un otro persona ku tabata admití kaba tambe a wòrdu transferá pa intensive care, pero na otro banda ta tin tres hende na intensive care ku por a wòrdu saká for di intensive care a bai departamento general. Tambe ta tin dos hende ku por a wòrdu saká, ku nan por a bai kas, a wòrdu ontslagen for di hospital tambe. Na tur tambe ta tin 27 hende ku tabata isolá na kas, nan tambe por a wòrdu saká for di isolashon, esei ta esunnan ku nos ta zogenaamd yama nan rekuperá. Na total e ora ei nos tin te ku awor aki, for e kuminsamentu di covid nos ta papiando over di 6648 hende ku a detektá ku nan ta positivo, di eseinan 4979 a rekuperá. 1642 ta aktivo ainda, esei ta di e último siman, siman i mei ku ta pasa ku nos ta den e subida i lastimamente 27 hende a fayesé te ku ayera. Na hospital na total tin 50 hende atmití, esei ta inkluí dos hende di Boneiru. Un di nan di Boneiru ta tambe ta den intensive care, un otro ta den departamento general. Kiko esakinan tur ke men pa nos? Um, bon, minister presidente bisa e kaba. Um, mi no tin mag di papia hopi, ke men mi ta purba tene kortiku. Pero manera bosnan sa e situashon, manera nos a premirá, manera nos a bisa, si bo tin un virus ku ta transmití mas lihé, Bo ta bai drenta den un subida, nos sa ku mayoria di e virus ku ta sirkulá ta esun di e variante britániko, ke men e ta transmití mas lié. Anto esei lo resultá, si nos no fren'é, lo resultá den subida di atmishonnan na hospital i lo perhudiká nos kapasidat di kuido. Anto esei ta lokual nos ta mira awor aki. Anto esei ta e motibu, un bia mas, minister bis'é kaba, nos tur a bis'é vários biaha, pero esei ta e motibu dikon mester a bin ku medida mas fuerte. Pasobra si nos no hasié, wak e sifranan, nan ta subi eksponenshalmente dia pa dia. Lokual bo ta mira awor aki ta resultado di infekshonnan ku a tuma lugá un siman pa dies dia pasá. Anto in the meantime, plamamentu a sigui durante e ultimo dies dianan. Ke men por lo pronto e sifranan ku nos ta menshoná awor aki, anto bosnan ta wak e e ultimo dos dianan nos a surpasá e kantidat di mil tèst ku nos ta hasi pa dia. Nos a surpasá e kantidat di doshen hende positivo pa dia. E trend ei bo tin ku ferwachtu ku e lo sigui por lo pronto, anto asta por ta bira pió. Esei ta lokual nos ta enfrentando. Anto esei ta e motibu dikon mester tuma medida. Anto asta bo por pensa ku nos eigenlijk, pero nos sa ku ta tin elekshon, elekshon mester a sigui, pero di punto di bista epidemiológiko eigenlijk lo nos ta tin mester di ta den lockdown e tempu ei kaba. Alright? So. E ta importante pa hende ferwachtu locual nos ta bisando awor aki. Nos a premir'é, nos a bis'é, that's what's happening now. Bon, tin un otro cos cu ta importante di menciona den e den e cuadro ei, anto esei ta cu tin panico over cu hende no ta yega na test pasobra ta tuma largu, anto p'esei hendenan ta blo bai hospital pa test lié. E testmentu, si bo ta sinti bo kurpa malu, testmentu no ta yuda bo rekuperá mas lihé òf ta kambia e tratamentu. Si bo no ta sinti bo kurpa bon, si bo tin kehonan ku ta pas pa covid, ta mas importante pa bo keda aden, keda na kas, keda isolá. Bo por test e di dos dia, di tres dia tambe, that's not important. Nos ta gar'é tòg e tèst. Ke no a drenta den pániko pasobra no a tèst bo mes ora. E tèstmentu no ta hasi bo ni daño ni e no ta kura bo. Bo no ta kura si bo tèst balié òf nò. Pero si bo ta yuda bo mes plus otro si bo keda paden, maske bo a haña un sita di tèst dos dia despues òf tres dia despues. No yega den pániko pasobra bo no a tèst mes ora. Si bo no ta sinti bo kurpa bon, aunke bo ta na kas ainda, drenta den kontakto ku bo dòkter di kas. Pasobra si bo ta kuminsá sinti problemanan manera problema ku halamentu di rosea, etsetera, bo dòkter tin ku bin evaluá bo, wak si bo tin ku wòrdu mirá dor di un spesialista òf si bo tin ku bai hospital si òf nò. Eseinan ta importante. Ke men e manera kon bo ta sinti bo kurpa, esei ta leidend, esei ta dirigí kiko tin ku sosodé. E tèst e por bin dos dia despues. Not so important. E ta importante pa nos tur, e ta importante pa bo mes tambe, naturalmente, pero si sosodé dos dia despues, etcetera, maakt niet zoveel uit. Ke no drenta den pániko pa tèstmentu. Lokual nos tambe ta mira ku hende ta kana rònt, nos tin sifranan pa mustra esei, aunke nan no ta sinti nan kurpa bon, nan tin síntoma, e ta dura kuater, sinku, seis dia promé ku nan bai nan dòkter òf geef òp ku nan tin ku wòrdu di tèst. Esei sí ta un problema. Ke men tin un diskrepansia di tin bia kuater pa sinku dia ku hende ta kana rònt ku síntoma tòg pasobra nan ta kere ta leve etsetera. Anto despues di kuater òf sinku dia numa ta tuma kontakto. Ke men di ba kana rònt por lo ménos sinku dia ku bo por a infektá otro hende. Anto si bo sa ku bo ta kontagioso fo'i dos pa tres dia promé ku abo mes a kuminsá sinti malu, Bo ta bezig di infektá hende pa ya kaba ocho dia promé ku abo e bai tèst. Ke menshonnan atrobe, por fabor. Si bo tin síntoma, keda paden, yama bo dòkter di kas pa e plania un tèst. Si e no ta plania bo mes ora, mañan òf otro mañan, ménos mal, pero keda paden, mas importante. Tambe minister a referí na esei tambe, pániko pasobra a mira un tènt dilanti hospital. Ke men no tin lugá na hospital, tur hende ta wòrdu tratá den un tènt. Niun hende no ta wòrdu tratá den un tènt. Tin sufisiente lugá na hospital pa hende malu wòrdu atmití na hospital. E tènt no t'ei ta pa tratá bo. E tènt t'ei pa triage. Esei ke men di a buta un barera èkstra pa por disidí na unda e hende por wòrdu mirá i tratá mas adekuá. Di antemano disidí bo ta forma un riesgo pa ku Covid, e ora ei sa ku tin ku buta bo den isolashon, òf si bo no ta Covid, si ta otro kos, e ora ei por bai otro kaminda. Esei ta hasi promé ku bo drenta. P'esei e tènt t'ei. E tènt no t'ei pa tratamentu, no ta tin mester di buta un tènt pasobra no tin lugá na hospital. Tin lugá, e tènt tin un otro nifikashon. E tènt no t'ei pa tratamentu pasobra no tin lugá. Let's be clear. Ken por fabor atrobe no krea pániko over di e issue ei. Please. Pasobra no tin nodi. Lokual sí tin nodi ta pa nos tur tene nos mes na regla. Si nos ke frena e kos aki, mester keda na kas mas tantu posibel. Mester tene hende pafó di òf paden di di kayanan. No subi kaya si no tin mester. No bai kaminda tin hopi hende. Bisti tapaboka, etc. Same rules. E mes un virus, e virus ku a mutua e ta transmití na mes un manera. Otro issue, ta papia di snel test, rapid test, dikon nos no ta us'é, tin mester di introdusí, etc. Shownan, nos ta usando rapid test dia bieu. Dia bieu ta usando rapid test. Bon? Atrobe, no krea pániko ku no ta us'é. Ta us'é, solamente bo tin ku sa kiko e ta bisa bo anto kiko e no ta bisa bo. Ki ora bo por us'é, ki ora bo no por us'é. Ki ora e PCR ta mas importante òf e rapid test por yuda bo pa hasi mas kos. Tin dos diferente kos. Bon, anto nos por usa e rapid test, nos por usa e rapid antigen test, pasobra si tambe tin confusion di dje, no tur rapid test ta ok pa usa. E rapid test cu ta zogenaamd un serologische test, e no ta usabel den situacion agudo pa bisa bo si na e momento ey bo tin bo tin e malesa si of no. E antigen test si, pero corda e antigen test ta menos sensitivo cu e PCR test. Ke men ku PCR test ya kaba ta asina, si e ta sali negativo e no ta bisa bo ku siguridat ku bo no a wòrdu infektá. E ta bisa bo solamente ku bo no por a detektá e vírus na e momentu ei. Bo bin bèk despues di dos dia por ta si ta sali positivo si bo tin keho. E antigen test ta dura mas tantu ainda pa e sali positivo, ken e ta ménos sensitivo ku e ku e PCR test. E antigen test bo ta us'é pa hende ku ta tin covid kaba, bo por us'é p'esei, pero nan ta keda ku síntoma, pero e ta dura mas ku dies dia, bo ke tin sigur ku e no ta infeksioso, e ora ei bo por usa e antigen test bon bon. Pasobra si e sali negativo na e momento ei, bo sa ku e persona ei no ta infeksioso, anto bo por laga e chon bai for di su isolashon. Ke men tin diferente uso di e diferente testnan. Pero riba e pregunta si nos ta usando si nos ta usando rapid test, antigen rapid test na Kòrsou, dia bieu. Bon, pa basta tempu kaba ta us'é. Tambe pa detektá si hende ta positivo. Tur laboratorio na Kòrsou ta hasiendo antigen test i nan ta hasi PCR test. Tambe e antigen test lo wòrdu introdusí komo èkstra barera pa hende ku ta bin di afó. Nan tin ku tin un PCR test promé ku nan bin, anto dia di e di tres dia despues ku nan yega ta un antigen test nos lo bai hasi serka nan pa wak si nan ta infeksioso si òf nò. Pasobra despues di tres dia e antigen test mester sali. Anto yori nos tin sigur si bo tin si òf nò si bo bin kuné di afó. Esei ta pa protehá nos mes mas tantu posibel pa e vírus esun britániko e e variantenan nobo. Por último mi ke ripití a lo largo e strategia pa nos kaba ku ku e manera ku nos tin ku anda awor aki ta pa si nos tur bakuná. Anto tin deliberashonnan bayendo pa poko poko tur hende por wòrdu registrá, pa tur hende por bakuná. Solamente naturalmente bo ta dependé di e rapides ku bo ta haña bakuna den, ke men atrobe no a bira loko si bo no ta haña un sita un dos tres, pero por lo den den mi ta kere pronto lo anunsiá. Ku e ora e strategia lo bira pa nos amplia e gruponan ku por vakuná. Mi ta tene na esaki, pasobra mi a primintí ku mi ta tene kortiku. Prome Minister ker bisa algu adishonal? No, kisas, si, nan mester numa, pero kisas ta skucha mas di Dòkter Ezi. Shonnan, keda kas, no, no ta paso nos ke kita libertat di hende. Ora nos bisa no risibí hende na kas i pa mantené e gezin, ke men di e famia, limitá na esei un ratu, no ta pasó nos no ke pa hende risibí famia i amistatnan na kas. E ta netamente pa nos evitá ku e situashon ta sigui eskalá, pa aweró nos tin un situashon ku osea mester tuma medidanan aun mas severo, Òf ku e situashon ta yega proporshonnan ku nos no por manehá mas. Pues e ta un responsabilidat di nos. No warda riba regla. No warda riba polis manda bo kas. Doñonan di trabou ku ainda ta abrí den sektornan esensial, por ehèmpel finansiero bankario, pa mi nombra un. Kuminsá laga mas tantu hende tra na kas posibel. Servisionan ku kisas no ta urgente, stòp esaki un ratu. Ofresé i promové servisionan online. Nos tur mester bai wak kon pa keda kas mas tantu posibel. Gobièrnu ta hasiendo meskos. Minister Konket a manda un sirkulario pa enfatisá pa tur ministerio ku por laga hende traha for di kas òf asta servisionan ku awor aki di gobièrnu no ta esensial, por ehèmpel bali, pa esaki sea wòrdu hasi for di kas òf pa suspendé esaki temporalmente. Mas hende keda kas, ménos hende riba kaya, ménos aglomerashon di tur kantidat. Mas lié nos por pasa dor di e fase aki i bai normal bèk. Mi no sa si Ezi por a amplia riba esei, pero atrobe no ta bai pa medida, no ta bai pa straf hende, ta bai pa un responsabilidat komun ku nos tin pa protehá bida di nos mes, nos sernan kerí, nos besiñanan, henter pueblo di Kòrsou i un bia mas ta algu ku nos a hasi kaba. I e mensahe ku ta tras di mi aki, ku nos tin ku bai reinventá pa nos por sigui biba awoki ta konta mas tantu posibel. I p'esei mes nos ta den kombersashon tambe ku sektor privá, ku a bisa tende tin serto sektornan ku kisas nos por hasi adaptashonnan pa e negoshi.